Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Begen dari suruhan sengapa Tuhan mengatur si palua raja si perdamai di padame debatata no dirinya Tuhan
Huriani Tuhata, ati petongon hita menghadapi pandemi COVID-19, sahat tutikion, ikon halasonot tado ari hatu tubuni Tuhata Yesus Kristus. Marpungudo hita marasti roha makamulatehon balga niasi ni roha ni debata, na marsuru anakna nasasadai gabe haluaon ni sadok manusia. Di bagasan las ni roha sisongoni kupasat hamima Tuhamu. Selamat hari Natal madi hamu las marohata ainungaro si palua hita. Selamat hari Natal manang di hamu. Di bagasan uduk dohot serep niroha, tapahibul marohata marsaur dohot Yesus naung tubui, asatung sikop las nirohata marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mas, hasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadomu hodo hami, na holong sian ho, gabe saor muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami alani i, sai jalo maha mulia teon ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amin. Maria
tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di Efesus 5 ayat 2. Jala parangehon hamuma haholongoni songon Kristusi. Nama kaholongi hamu jala dileho do dirina humokop hita. Gabe silua jala pelean bain uap na khusus tu debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata. Laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami. Mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Adopon mangolutta tubalga ni holong ni tuhatta na tuhita marhite hatu tubuna tu portibion atong tatakasima akapabahenata na sosaurdot tu pakokop nai alani imi tamado uduk hita manopoti dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung nunga di papatar ho dirim tuhami marhite-hite hatu tubuh ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Asatung pos rohanami di pangaramotionmu tuhami lumobi ditongani pandemi COVID-19 siaon. Alai si patado ganggu rohanami di padonganimu uju wadopi hami hasusaan manang paru kiloni. Rodoho tu portibion laho makokop hami, laho patuduhon tiruan tuhami, asarade hami mengurupi akan napatut urupan, lumobi alani pandemi COVID-19 sia, alai say olodo tartutup rohanami manarihon akan nagale dohot namet-met. Hape numanido hatam, asagabe halak para siroha hami, songon ho ale amang para siroha. Say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, asa tarpangarehon hami pakokok mi di ngolu nami, jalalampatar na say totong ho mardongaton hami, manang ahape na masa di ngolu nami. Tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ai songonodo holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Epistel turpuk di pesta Natalon, iman natar surat di Pasalmen 10 ayat sada sahat rodisia. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru sada, ai nunga di pabahen ibana akka haholongan, nunga ditupahi siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asini rohana, dohot hasitonganna tu bagas ni Israel, nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Puji hamuma Jahoba marakup arbab, mardongan arbab dohot suara ni ede. Mardoroma laut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Di jolo ni Jahoba, ainu ngaro ibana laho manguhum tanoon, uhuman nado ma portibion marhite-hite hati goran dohot akabangso, marhite-hite hasitongan, ima sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
hati dakon ma hapor siatai, songon nani hati dakon ni dongata sahapor siaon, di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia jubata Jehovah, ido ama pargogo nahaso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tubuhon si Maria, nagabe-gabea siato di perbadia, adoran sohuan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di pangumon ni silatus, natat parajal dibana di hau puner silang, natua tu badar todo di tanah, na mangulu di arpa tuluhon, nama naik tu surgo, lau suduli di bata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosane, di simai bana pamamulak sogo tu tanah on, manghumi halak namulu doho namate, au porsia to di perbadia, jaradong sadahuria nabadia, huria hatopannya kadang, doho dasa di dosa, doho dataina madok, mulak mangulu sogo daging halak naung mate, doho diangoluan na sora sudah. Amin. Buah-buah tuhita sadarion, marsogut hari Sabtu 26 Desember 2020, ima pesta Natal parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus paduahon. Patu paut tado pesta Natal satu hali. Ima sekaligus pesta Natal gabungan week, masuk pukul 10 WIB berbahasa Batak. Jalan namar liturgi dua halak utusan ganup week. Pinangido ma asarap ria hitaro tu pesta Natale. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramu tiaka ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amang inang, selamat hari Natal madihita saluhutna. Tatangihon mahatani debata turupuk jamita di Natal parjulo di Tikion, imana niane sien buku Heber bidu na parjulo, ayat sada sahat ro di ayat 4, songon mahatana didok disi. Di papatar debata dirina marhite anaki. Jojo jala ragam na jolo pabahenan ni debata na makulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi. Alai diari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibana do dipabangkit gabe sitean parluhutan
jala marhite ibana do ditopa aka hasiangani. Silam ni hasangaponna doho suman ni hadironna do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogoani. Jala dung dipatupa ibana hayason sian akadosa. Hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni gowarna natinian nai na mangatasi aka suru-suruan. Songonido surung ni hasangapon na martibakon nasida. Ima sahadna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Molate mata dok amang inang ate. Alabui hita rak marbinggu di arip Natal pesta parjoloon. Jala hubereng songoni masihol ni rohamuna. Alana molo nietong jumlah ni ruas na ditikion hadir guk walaupun dengan jarak 1 meter. Dibandingkan dengan setiap minggu nasalilingon tapatupa piga halak manaro dohot akan nasing jala saya percaya molo rohamu apala ditikion niot jarni sihol ni rohamu nadui. Ainu ngatung maceliling hitanian dang marparsaoran dohot dongata jolma. Nunga maceliling hita dang marparsaoran di tonga-tonga ni kuriaon. Alani taduk ma moliate molo dilehon de bata tiki dihamuna. Udok ma dihamu alahamit ya minggu doison. Alai mungkin molo au mungkin adong dope napa jupang saleleng kopiton ditikion do tamuna. Hamu do tahu seperti itu. Jalabui do memang ala niojar sihol ni rohamuna gabe dak parduli hamu. Molo saya pakai pe istilah tidak peduli dengan larangan yang diberikan oleh pemerintah. Ala gubereng di zona tertorop donaro na berusia lansia. Na berusia lansia seperti itu. Karena memang banyak sekali jemaat kita yang rindu untuk datang ke gereja seperti itu. Jala bui ibana di hari pestai, di hari Natali, rotu bagas joro secara khusus mungkin adong do di tikion yang memiliki kerinduan hangaliling udang majalo parpadanan nabadia perjamuan kudus. Alani ma amang inang niojar ni sihol ni rohamu naima neng wajak kamu manada haise oni debata. Niojar ni hapol syomu naima neng diajak turpukok kamu lam sihol lam solhot lam marhapor seaun tu ibana. Biasana turpuk di hari Natal turpuk hari atutubuni Tuhata Yesus Kristus do sian Lukas 2 sian Matius songoni alai ditikion dibuat sian buku Heber manang didok di buku bahasa Indonesia kitab Ibrani yang memperkenalkan tunasa natinopa tusaluhut jolma isedo ibana. Siapa dia yang telah lahir itu? Ise do ibana poso-poso naung sorangi jala ado tugas ni ibana ubahen seorang poso-posoi di tonga-tonga ni portibion. Sebagai apa dia? Ala memang najolo di do jot jala ragam do najolo pabani di bata mapakulingi aka amai marhite-hite aka panurirang. Bahwa dahulu kalau kita kembali kepada masa zaman perjanjian lama, perjanjian narubi seperti itu, molo di kejadian seperti itu memang
pajupang do debata do si Musa. Pajupang do debata do aka yang sudah dia pilih dan dia tetapkan seperti itu. Alai daktar bain pajupang do aka natorop, orang banyak seperti itu. Dan dahulu didok bahwa Allah itu berbicara kepada para nabi. Ido umbain molota jaha kita panurirang seperti Yesaya, Jeremia, Yeskiel, songonondo didok hatani debata. Bahwa para nabi itu menyampaikan apa yang disampaikan oleh Allah kepada umat seperti itu. Alai di aka arina parpudion di pakulingi dohita marhite sian anaki. Tapi sekarang tidak lagi. Dadong be panurirang. Molo jonjong pe hami di joloon tak panurirang hami padita do hami. Ulo nami memang pasaton hatani debata. Alai didok di buku Yohanes bahwa Allah firman itu telah menjadi manusia didok. Bahwa dia telah menjelma menjadi manusia dan telah berada bersama-sama dengan Allah. Lapatan na maca jonok dosa sitongna Tuhani dinguluni akan naporsea. Dia sangat dekat kepada orang-orang yang percaya karena firman yang disampaikan seperti itu telah berbicara melalui Yesus Kristus ima di zaman ni Yesus rab dohot akasisian. Ado ulauna ibana do di pabangkit gabe sitean parluhutani jala marhite hite ibana do di toppa aka hasiangani. Amang inang ya porsehamu do moloboy hamuro tu bagas joroon ala ni uloni Tuhan idoi. Hido ala ni uloni Tuhan ido. Moloboy hamu dungo nakanin ala ni Tuhan idoi. Moloboy hamuan non manjalo parpadan nabaria di joloon ulau ni Tuhan idoi. Bahwa apa yang keterima hari ini, apa yang sudah kita terima hari ini, malah kita flashback petupudi, apa yang sudah saya terima beberapa hari yang lalu, beberapa minggu nasalpu, beberapa tahun nasalpu, saluhut nai ulau ni debatadui. Moloboy pe au mangan, moloboy pe hudai idahan, moloboy pe au manginum obat, moloboy pe au mangalopanatabo di hari pesta mangalopanatabo do hamu kiot. Hah? Gari au mangalopanatabo au nakani ngahulop pa be. Samangan dana. Samangan simbak nami. Ko nilop pa doi. Karena apa? Saya kira dong nahurang moldang hilopa. Itu tandanya kita bersuka cita. Ima tadana namar pesta kita. Walaupun mungkin pesta kita pada saat ini berbeda dari pesta-pesta yang kemarin. Dari tahun yang kemarin. Mulai tahun yang kemarin boy dope masih jalangan ita anon songonon ma. Isin dong kain mendok paralado. Salam Thailand mah ita kan. Adong halak salam kopit ma. Alai laos boy do di bagasan haprosyota mandok ternyata perayaan pesta Natal tahun ini luar biasa menurut saya. Puasa luar biasa karena sangat jauh berbeda dari apa yang kita bayangkan selama ini. Boloboy marpungu ribuan halak ternyata kata Tuhan dang boy beribuan hamu marpungu. Ratusan mah. Jala di gereja na asing lockdown. Adong do gereja KBP na lockdown sonari. Di hari pesta Natal lo nadong na lockdown dang bui mar pesta. Adong do gereja ni HKBP sonari dang bui mar ulaun na badia. Dang barani. Ya mungkin punya banyak pertimbangan seperti itu. Sudah akan nama sanata lalui
doho sude akka naung tajalo salelengon didok di bagasan turputo ibana do di pabangkit gabesitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasianganon nang langit nang laut nang tano do salut nasa isinan nang hita jolma na tinoppani debatado hita. Bahwa Yesus yang lahir, bahwa Yesus yang diberikan oleh Allah itu, bahwa Allah menampakkan dirinya melalui Yesus. Bahwa Allah na tarajumi ibana do nama noppa salut na ternyata di do di bagasan turpo ibana do Yesus do hape tong nama noppa salut namasa di tonga-tonga ni portibion. Molo sinukun hamu amang inang. Na tinopani Tuhani do kopik 10 siaon. Pasti adong do suku-suku di bagas orang muna. Ay basa ma ditoppa di bata akana maol. Basa ma ditoppa di bata situasi na songonon. Jalang ada pok muna halus na amang inang 10 bulan mak naung talewati. Bahkan di negara yang lain sudah habis masa ini timbul virus yang baru. Gak tahu kita salut akan nama saya. Alain-lain didok debatados setiap peristiwa na masa di tonga-tonga ni portibion paingoto kita do yamang inang menet do hape jolma dia do pani Tuhani. Salut akan na masa di tonga-tonga ni portibion lau paingoto kita bahwa ternyata kita tidak punya kuasa apapun sedikit pun. Di saluhut na tinopani Tuhani. Ibana do nama noppa saluhut na. Jala di ibana do hasangapon. Silam ni hasangapon na doho suma ni hadiran no do ibana. Jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatanan na marhagugo oni. Bahwa Yesus itu sebagai cahaya kemuliaan. Ido adong prinsip ni halak dang marnatal molo jam sada siang didok. Kalanya ha tede hoddo lagu Natal sonang ni borngin adang borngin ni siang do kebaktian ni katanya. Itu memang kenyataannya memang kita bernatal ya torang niari. Ala yang go hapor siota madok mau siang mau pagi mau malam Tuhan itu hadir di segala tempat dan waktu. Idumbahan Tuhan itu tidak dibatasi oleh apapun. Bahwa kemuliaan, cahaya kemuliaan itu adalah milik Allah. Bahwa melalui poso-poso na tubui na sorangi, melalui Yesus na sorangi, dapat kita do cahaya ni hamuliau ni debata. Molo dapo ni hala do cahaya hamulyo ni debata ima nama nodangi ganup-ganup lakania kana porsea asa unang sasitong nasa unang tarsandung do pat ni jolmai lau mangalaka rohani jolmai lahu mengambil sada keputusan tangan ni jolmai lahu mangulahon sada ulaon. Ido umbahen bahwa Yesus ketika lahir di barani pinahani patuduhon cahaya kemuliaan sudah lahir bahwa seluruh hidup manusia telah disinari. Sudah disinari oleh cahaya yang datang itu. Jalo on manapar pudi amang inang. Poso-poso na baru tubui
Selain dia menciptakan segala sesuatu, selain dia memberikan cahaya kemuliaan manodangi ngulu ni akan na percayai ipaingot do hita. Ejol mapardosa do hita uban naro ibana tu portibio. Jaladung di patupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tu siamu ni hasanga hatongamon na digijangi songon surung ni guarnai na tinean nai na mengatasi aka suru-suruan songonido surung ni hasanga pun na martibakon nazida poso-poso na tubuh na tapestahon ditikion amang inang ibana masih paluahita. Iba nama juru selamat. Molo ibana juru selamat, molo didok juru selamat. Dan adong dua, sada do. Ido umbain dok sahali do ibana tubuh. Sahali ibana mate, sahali ibana naik tu banua gijang. Para diun inganan, dungi mangaradi mahita, managa mahita, Roma muse ibana padua halion. Tetapi bukan lagi sebagai poso-poso yang baru lahir. Marua ma ibana romuse yang padua halihon, mangulahon tugas na nambar pudi. Gabi hakim, menghakimi saluhut nasa natinopa ni debata kobar tu pangalaho doho pabayana ni ngulu ni jolmai ditikini nguluna. Isoma hita di paingut songon na hudok na parjului. Ternyata kita nggak ada apa-apanya. Molo margugo do hita. Kalaupun kita sangat memiliki kekuatan, gak mampu kita melepaskan diri kita. Samora-mora nih kita dang mampu kita melepaskan paluaho diri kita. Sapogos-pogos nih kita dang mampu kita paluah kita. Samalo-malo nih jol madang mampu kita paluaho diri kita. Alani kita membutuhkan sosok nabui paluh kita dan itu mencakup seluruh eksistensi kehidupan manusia. Namora, na pogos, na papang, na mapitung, na sehat, na marsait, na mate. Membutuhkan si palua. Jalan nunga roi, jalan nunga tubui, jalan nunga adongi. Nunga digenapi di tonga-tonga ni ngulu ni akan na porsea. Nunga tubuh ibana. Tuhan Yesus ini nunga tubuh di bara ni pinahan. Atau ngahama ikota ulaho na manginang. Molo memang ibana do na manopasa luhutna. Ibana do manondangi nguluta. Ibana do si palua hita. Ahama sa sitong na ikota ulahon. Ima suku-sukun. Asabui kita marpakirimon melewati tahun 2020 dalam memasuki tahun 2021. Mulau terus do hutang yang kau saya ma Tuhan di tahun 2020 pandemi COVID-19 undang be do tiba tu 2021. Ima pakirimokku. Ega bisa hira habar doh hilala. Maka tae pedok jolma ikon sameter. Molonga binege batu komputer madau. Padahal sebenarnya secara sakit biasa kan sebenarnya hanya batuk, pilek, panas. Nah somal do ita alami. Tetapi karena dari awalnya sudah sangat menakutkan. Saya nggak tahu apakah memang benar orang-orang di luar Indonesia ini memang tidak pernah mengalami sakit flu seperti itu.
Bagi mereka ketika mereka dok songoni pitur mabir doh halaki. Ala yang guna julo di Indonesia ngasomal kan. Batuk-batuk. So pala mabir kita. Di julo nepe pa. Namar saya doang ya. Tadok ko do songoni. Abe so nari orang batuk tor. Agak tuh sama ho So tunghonan non tuau. Padahal nggak ada juga artinya diginiin kan. Anong dah. So tunghonan non tuau. Tapi nggak batuk ibana. Itulah ketakutan kita. Alai ison ipaingot kita ngaro biau. Memang perlu do waspada, perlu bijaksana, perlu memahami situasi ini. Tapi janganlah sampai parno ya, amanginan. Unang sampai parno. So ngunahya hudok ko nadong do keluargaku. Kolan sada pena do hujama. Apalah roh tiki tuja buna. Dia jo penami. Hila ni bana hujama. Pitor do abe mesi baka. Nga dong piru sisi bah. Pitor icuci bana penon. Emang iri na nerahku. Tapi holam pena do hujama. Yang manurat alamat do iba kan. Bah abe mesi ka. Pitor iba bana masuk ngamani yuk. Pitor icuci. Holan ku buka pituk pagar na ipe, pituri di mana? Ay ngiri mamion na Tuhan. Si bata sahirana ngiri kali yang hidup ini Tuhan. Apa memang udah membawa virus kali lawa ini? Tapi itulah hikmat yang dia beri, yang harus dia waspadai. Apakah dia harus salahkan? Enggak. Saya nggak menyalahkan dia. Bas semprot mak, apa semprot mana? Torudokon. Jadi udah kemola hulian hepeng tuh disemprot todo, mekeli bana. Bayar kemola hepeng nilendang semprot, kan aneh. Pena di jama disemprot, pagarna di jama disemprot, hepeng pitori pamasuk. Ya kan? Jadi kita nggak tahu di mana letak cara berpikir orang menghadapi COVID-19 ya. Alai dison molo didok Tuhani pe marhite hatana apala ditiko ibana do manok pasaluhut lapatanna iko pos do rohatana manguluhon. Molo didok ibana bahwa dia yang datang ibana dong tubuh di tengah-tengah ni portibion Yesus Kristus dong tubuhi memiliki cahaya kemuliaan ipai kok do kita sutung tartuk tuko ngaroau unang jama akana dak mulahon akana so di halomo ko debata au do si paluaho ngaro be au si paluaho posroham jalan namangihut di payung do hita di bagasa turpokon rodo ibana muse lapatanna alfa dan omega berlaku do amanginang apa yang tertulis dalam Alkitab alfa dan omega yang awal dan yang akhir itu berlaku di bagasan diri ni Yesus jala dileho doi tu hita molosian awal nunga di pasu-pasu debata hita iko pos dorata sampai akhir hidup kita. Sampai akhir hidup kita didongani, dipasu-pasu, diramuti, debatado, nguluniaka na porsea tu ibana. Alani tapapos marohata amang inang. Saya tetap akan mengajak amang dan inang teruslah berdoa. Kalau di luar yang lain itu virus yang baru datang, maka mintalah kepada Allah jangan datang lagi virus yang baru Tuhan. Inilah berakhirlah tahun 2000. Gak usah ngikut-ngikut ini tahun 2021. Aihodo manopa saluhutna. Amin. Martanyang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam naung kutangihon hami di pesta Natal nami na perjuluon. Nunga
tubuh Tuhan Yesus dibarani pinahan. Ibana do si topa langit do tanah ro di hasyang anon. Jalan marhiti-hiti diri na dole Tuhan ro do ham muliom di tonga-tonga ni portibion. Si balua di hami. Alani i unang be mabiyar hami ali Tuhan. Laho mandalani ngulu namion. Ay hodo bonana dohot ujungna. Hodo na punasang ngulu nami. Paluwas mahami hali Tuhan malasti roha. Marulup-ulup dagi naktod dinami hali Tuhan. Laho mamestahon hari hatu tubuh ni anakmu Kristus Yesusi. Nakpe di bagasan pandemi COVID-10 sia. Alepos dorohan nami. Salpudo saluhut nai sian partikian mudo sian parbinotuanmu. Makirim dohami hali Tuhan. Naing saluhut na marujung. Aka pandemi COVID-10 siahon. Jala masuhan nami ma tahun 2020 sada. Di bagasan sonang ni roha. Sonang ni toddi. Dohot hai pason na syakoy. Dauma aka virus. Dauma aka parsahiton. Alay Roma akan nambamben hami gabe lam jonok tuho ali Tuhan. Dohot nambawi mamben hami marlas di roha, marulup-ulup, lahu patuduhon holong ni roham di tonga-tonga ni portibion. Homa toktong na mangaradi rohan nami, lahu manjalo parpadanan na badieli Tuhan. Asa marhite-hite ditikin na manjalo parpadanan na badieli hami Tuhan. Gabe huingot hami masongonima bagas ni holong mo makokop hami jolma pola ko sampai mati di hau pinar silangi asa dapotan hanguluan hami rodi salilini-lilina. Moliate madiho ali Tuhan jalo matangi yang nami. Marhiti-hiti Kristus Yesus martangi kami tuho. Amin. Mare dehita huta papungu pelean. Magodo jolma
Masuk mahita amang inang tu na marulaon na badia tu aka ianako namin na so sidi dope unang palaro tu jolo laho manjalo parpadanan na badia tu aka ruas ni huria na sedang masa kona RPP siasat gereja P daktar bayan madohoti ulon na badia jala tayuton ma tajalo ma parpadan na badiaon dohot roha nayas dohot roha nadinggan. Ta para di ma roha nang pikirata martangiang mahita di bagasan roha tabi. Amin. Mari de mahita Yesus na mamorsan. Damini debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison adorang kupangan hami anon parpadanan na badiay. Leho mato dimi tu ganup hami. Asa ditubuhon ha porsyon na mangulu di hami. Asa pohos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami mosadaho diri nami. Asa ditaryuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon ha porsyon na mangului. Saya taiti roha nami, asala malungun hami tu banua gijang. Asa saya masihol hami, paimay mahon haroro ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hita akan nau pinarhamaul ni debata, tasakapi nuay mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang hona uhum manangite sian hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manosoli rohana, ala ni pabainan na soture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayakan na dohot marulaon na badia, unang be di oloy sibolis, unang be di dadati mardosa, bung padaw hamuma rohamuna siani, tungko tapon hamuma hosom dohot late di roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate
Jalanang mula mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Dibaheni tata kasih majolo rohatabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jong-jong mahamu. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalusium di patit ni debata, molo di parhatutu roham dokma olo. Namar sak doroham ala ni dosami, jala dipangi doroham naing malua honuaing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu rohamdo, nongro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana naung mate dohok mula mangulu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di partutu roham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akub ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsaiho, jalana olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesau ni debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamuna. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ajot-jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaing doho sogot, molo baloson nommu tuhami khobar tu pabanan nami i. Alai alani godang niasi dot holo ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilihommu humokop hami, alani i ubay nahum hami mangido tuho, asi maroham di hami, saijalo mahami, sa sesa sude dosa nami, jalalehon to dimi to di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo dosa, dohot mangulahon na khobar tulomo ni roham, saliling di tanah odo pehami. Amin. Hatong hamu akan nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas dia sini rohani debata. Saya sahat matu hamu nahinaha porsyom muna. Mangasahoni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni todi porbadia. Amin. Ali amanamina di banua gijang sai pinarbadia ma gowarmu, saya roma harajomu. Saya sauk maulomo ni roham di banua tonga onsong na di banua gijang. Leho matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tu kami. Unang hami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay holo na punah harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Mari dehita. Udul mahamu. Oh
Atong tangyon hamu mato nani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus dosa gusagu bornginai ujutar jehe ibana di dok mamoliate dungi di ponggoli ma di parleho matu akasisiana huhut ma di dok jalo hamu ma jalapangan ma dagik kudoi nanilehon tu hamatean humokop hamu bain hamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jala dongsun nasida mangan dibuat ma panginumani di dok ma moliate dungi di dok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani iya panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesaani dosa muna. Sabahen hamuma songoni bahen parningutan muna diau. Atong ro mahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata. Dina
Badiai. Dema Musahita, sian buku ende 182, buku logu 24. Sa
Mare de mahita amang inang laos tapa punguma pelian perjaman kusta. Dada au guru diau. Sudah ya? Oh ya, oke. Kita bernyanyi nomor buku ende, nomor sia, ayat sada las jonjong mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon denggan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluoko hosam sian hamagoan dohot dileho tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha godang dang dileho tuhita na khobar tu dosata jaladang dibaloso tuhita na khobar tuha jahatota songon asiniroha ama-ama tu aka anak kon na do asiniroha ni debata di aka nama kabiari ibana nunga takas dipatuduhon debata holong niroha na itu hita di namate Kristus humukop hita uju pardosa dope hita atau dana malu mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinor honi mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku do nasa pambayanakku do Tuhan debata olak nion rodi saliling nililingna amin katangnya koma peliata martangiang mahita. Ale debata amana mina di Banua gijang hodo harorani salu selehon nadinggan do nasa ulibasa nama lutus upasat hami masih na lehomi tu hami pelian nami tuho sai jalo maiga be uap na khusus di jolom pasu menjalar ramoti asa ho paras yang hami pelianon patibul hona rajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti hite todim asalam kuta dahami godang ni silelomi tu hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pasohotan. Pupuji hami maho ala saud sudetahim naung sinakakmu adorang somaroja hodope hasyang nganon. Daktara bat sibulus sakakmu dang sudat tahim nabadiai di bahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadodoani. Di baheni moliate marohan nami tuho ala naung saud sakakmu ima pasurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami sian dosa hamatean dosian uhum jala macohot ami mangula hot dosa ope saya si maroham di hami togi hon mahami to anakmu
Saya bahen mahami gabe siluam tu ibana asa upani haloja onnami ala nati naonna naberniti dohot hangaluton humokop hami. Asa ibana napuna hami, jala hami napuna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion, asa diingot pabalgahon dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli ma aka parhalado dihuriam, mamaritahon barita na uli itu saluhur halak, naung patar hasangaponmu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Salehon ma pitu na ukap tu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asarona sida manguloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masa luhut raja, dohot aka surwanna, asa diboto na sida, naung dileoko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi salilin-lilingna. Salehon gogo tu aka na dibagasan pengujunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na tergogot. Saya tatap jala udingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni gowarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude akan na magodang roh didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di banua gijang saya pinarbadia magowarmu. Saya roma harajomu. Saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi honto pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jolo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu dari ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midoho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Amin. Tujolo ma ita amang inang parhaladu sude. Horas ma amang inang, selamat hari Natal mas yang hami sude pandita HKBP Rawamangun sude parhaladun huriata tuhatama nama dongani dohot nama masuk-masuk hita salutna. Tetap semangat. Selamat Natal.